The first of all, I would like to say hello everyone. And we are from Group 25. Our group member Hello. have first Mr. Tutmano and second I gonna see. Mr. Nyamsakir, it's me. And next Mr. Yeah, Richie that's Wok. true. And the last one Miss Yanjana. Yes, thank you. Move to the next slide, please. Some chui. So this is a topic that our group will present បាទនេះគឺជាប្រធានបទដែលក្រុមរបស់ខ្ញុំនឹងត្រូវ present. The topic is about plan transportation system. Yeah, plan transportation system. Plan មានន័យថារុក្ខជាតិហើយ transportation ដំណឹកនាំឬការដឹកនាំ system មានន័យថាប្រព័ន្ធអញ្ចឹងយើងអាចហៅវាបានថាប្រព័ន្ធដំណឹកនាំរុក្ខជាតិលោកគ្រូលើកខ្ញុំច្បាស់ទេបាទលោកគ្រូបាទច្បាស់ចាគ្រូច្បាស់គ្រូច្បាស់បាទអរគុណ So លឺច្បាស់លោកគ្រូបាទ have you ever known about plan transportation before everyone លោកគ្រូធ្លាប់ឮពាក្យដំណឹកនាំរុក្ខជាតិពីមុនមកទេបាទអត់ធ្លាប់អត់លោកគ្រូធ្លាប់ Yeah thank you ធ្លាប់លោកគ្រូបាទធ្លាប់ So what is plan transportation system តើអ្វីទៅជាដំណឹកនាំនៃប្រព័ន្ធដំណឹកនាំនៃរុក្ខជាតិអញ្ចឹងលោកគ្រូគ្រាន់តែរកនឹកបាទគិតក្នុងចិត្តទៅមិនបាច់ប្រាប់ពួកខ្ញុំក៏បានដែរដោយសារតែបន្តិចទៀតក្រុមរបស់ខ្ញុំនឹងធ្វើការបកស្រាយលើប្រធានបទមួយនឹង Yes thank you លោកគ្រូសូមជួយ move ទៅ slide បន្ទាប់ So here is the objective. By the end of the presentation, participants will be able to បាទចង់មានន័យថានៅទីបញ្ចប់នៃ slide នៃការ present ហ្នឹងគឺ participant អ្នកចូលរួម will be able បាទនឹងអាចដូចជា one define silent and flow aim បាទកំណត់អត្ថន័យតើអ្វីទៅជាអង់គ្លេសយើង pronounce silent បាទតែភាសាខ្មែរគឺ silent ហើយនឹង flow aim បាទនេះគឺចំណុចលេខ1ហើយនឹងចំណុចលេខ2 explain the process of food transportation in plan មានន័យថាលោកគ្រូអាចពន្យល់បាន explain អាចពន្យល់បាន the process ដំណើរការ food transportation ដំណឹកនាំអាហារឬការដឹកនាំអាហារ in plan នៅក្នុងរុក្ខជាតិហ្នឹងលោកគ្រូលឺខ្ញុំច្បាស់ទេបាទលឺទេលោកគ្រូលឺច្បាស់ Yes thank you So move to the next slide please So here are the key terms Before our group start to present, we should know some key term first. So the first one is silent. ចឹងខ្ញុំគិតថាគ្រូក្រុមរបស់ខ្ញុំមុននឹង present ទៅលើ topic នឹងទាំងស្រុងទៅលើធានបទទាំងស្រុងយើងមានពាក្យទន្លឹះឬពាក្យច្បាក់ខ្លះដែរដែលយើងត្រូវសិក្សាមុនបាទគឺពាក្យទី1គឺ silent we pronounce silent everyone ហើយខ្មែរហ្នឹងគឺ silent So what is silent គ្រូតើអ្វីទៅជា silent ជា silent ហ្នឹងយើងហៅថា silent ហ្នឹងសូមគ្រូចូលរួមបាទលោកគ្រូអញ្ចឹង silent មកគឺជារំដឹកនាំទឹកនិងអំបិលខាងលិចផ្សេងចេញពីឫសទៅកាន់ស្លឹក
របស់រុក្ខជាតិ បាទត្រឹមត្រូវគ្រូសម្ដៅរបស់គ្រូគ្រូផ្សេងគិតអញ្ចឹងដែរឬក៏មានចម្លើយអីផ្សេងលោកគ្រូអ្នកគ្រូ ចាលោកគ្រូ ស៊ីឡែមគឺជាជាលការនាំបរិបជាតិដែលមាននីតិដឹកនាំទឹកនិងអំបិលខានិចពីឫសទៅកាន់ដើមនិងស្លឹក បាទត្រឹមត្រូវអ្នកគ្រូso ដូច្នេះយើងអាចនិយាយបានថា xylem is a vascular tissue vascular tissue មានន័យថាជាលការនាំឬក៏បំពង់នាំ that transport ដែលវាដឹកនាំ water and mineral ដឹកនាំទឹកហើយនិងសារជាតិខនិច throughout a plant ទៅកាន់រុក្ខជាតិនឹងបាទអញ្ចឹងយើងហៅវាថា xylem so the next one phloem តើអ្វីទៅជា phloem គ្រូ what is it គ្រូអាច ចាលោកគ្រូផ្លូវអែមគឺជាការដឹកនាំអាហារស្លឹករុក្ខជាតិទៅគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃរុក្ខជាតិទាំងមូល បាទអរគុណអ្នកគ្រូចម្លើយគ្រូត្រឹមត្រូវគ្រូដទៃទៀតអ្នកគ្រូមានអីបន្ថែមទេតើអ្វីទៅជា phloem បាទលោកគ្រូអញ្ចឹងផ្លូវអែមហ្នឹង បាទបានជើញ បាទលោកគ្រូអញ្ចឹងផ្លូវអែមហ្នឹងគឺជាប្រព័ន្ធដឹកនាំចំណីអាហារតាមរូបរាងជាស្ករដែលវាដឹកជញ្ជូនពីស្លឹកទៅគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃអសកម្មរបស់រុក្ខជាតិ បាទចុះវាដឹកអីគេដែរគ្រូដឹកជញ្ជូនអីគេដែរ វាដឹកជញ្ជូនសារធាតុចិញ្ចឹមក្រោមរូបរាងវាជាស្ករលោកគ្រូ បាទអរគុណច្រើនលោកគ្រូ Yes so លោកគ្រូ phloem is the vascular tissue អញ្ចឹង phloem ក៏វាជាគោលការណ៍បំពង់នាំ in plant នៅក្នុងរុក្ខជាតិ which conducts វា conduct នោះមានថាដឹកនាំ sugar to the plant ដឹកនាំ sugar ជាតិស្ករទៅកាន់រុក្ខជាតិហ្នឹងអាហ្នឹងយើងហៅវាថា phloem thank you and next word is photosynthesis yeah photosynthesis I think you have learned it in a previous lesson already ខ្ញុំគិតថាលោកគ្រូអ្នកគ្រូបានរៀនរួចហើយណា photosynthesis កាលពីមេរៀនមុនគឺយើងបកថារស្មីសំយោគបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមិនចាំបាច់ទៅយល់ពាក្យនឹងថែមទៀតទេខ្ញុំសូមចូលទៅពាក្យថ្មី yeah transpiration yeah we pronounce transpiration គ្រូអ្នកគ្រូយើងអាចចេញសំឡេងថា transpiration អញ្ចឹងតើអ្វីទៅជា transpiration អ្នកគ្រូដឹងអត្ថន័យហ្នឹងទេ Hello អ្នកគ្រូ What is transpiration បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្ត Transpiration is the evaporation មានន័យថាការរំហួត of water ការរំហួតទឹក from plant ពីរុក្ខជាតិអញ្ចឹងការរំហួតទឹកពីរុក្ខជាតិអានឹងយើងអាចហៅវាថាការបំភ្លេចទឹកបានណាគ្រូ transpiration ការបំភ្លេចទឹក and the last word is translocation so what is translocation តើអ្វីទៅជា translocation លោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចចូលរួមនេះខ្ញុំ គ្រូសូម transpiration ម្ដងទៀតគ្រូ បាទ transpiration មានន័យថាការបំភ្លេចទឹកលោកគ្រូពាក្យចែកទេការបំភ្លេចទឹកចេញពីរុក្ខជាតិណាបាទតោះណាគ្រូ អ
bà con chắc là đủ បាទអរគុណគ្រូចុះតើអ្វីទៅជា translocation តើអ្វីទៅជាពាក្យ translocation គ្រូអ្នកគ្រូអាចចែកម្លែកបានទេ គ្រូសូមចូលរួមនេះគ្រូtranslocation ប្រែថាការផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងគ្រូ Okay translocation is the បានជើញពាក្យមួយណាដែរគ្រូការផ្លាស់ប្ដូរទីតាំង បាទគ្រូ translocation ប្រែថាការផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងគ្រូ បាទត្រឹមត្រូវគ្រូទាំងគ្រូលើកឡើងត្រឹមត្រូវហើយ translocation is the movement of something from one place to another មានន័យថា movement គឺជាចលនា of something អ្វីមួយ from one place to another ពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយអញ្ចឹងយើងអាចហៅវាថាការផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងឬក៏ដំណឹកនាំបាទអញ្ចឹងតកតងពាក្យកន្លឹះលោកគ្រូអ្នកគ្រូមានចម្ងល់ទេបាទគ្រូអ្នកគ្រូក្នុងឆាតសេដំណឹកនាំបាទត្រឹមត្រូវហើយ Hello ជំរាបសួរគ្រូអ្នកគ្រូមានចម្ងល់អីតកតងនឹង key term ទេ nhưng mà bên sầm nô muối là đủ បានជើញគ្រូ và trong ở lại nhờ transpiration đó là nó nhưng bọn thà ca bằng phi tất tranh pi rồi chia là nó bia bằng phi chia lẹ cái nặngอย่าง mấy miếng của bia riêng về cho mấy miếng của xôm xuôi bỏ sai cái năng tiền បាទអរគុណគ្រូការរំភេកទឹកចេញពីយើងដឹងថារុក្ខជាតិគឺវាស្រូបទឹកហើយនឹងសារជាតិផ្សេងឡើងមកអញ្ចឹងដើម្បីវារំសូបវាស្រូបបានហ្នឹងតើវាធ្វើរំភេកទឹកចេញពីស្លឹកវាដើម្បីឲ្យវាមានកម្លាំងទំនាញស្រូបមកអញ្ចឹងគ្រូហើយគ្រូអ្នកគ្រូផ្សេងយល់ថាម៉េចដែរ Hello គ្រូអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូម្ចាស់សំណួរតើណាគ្រូ đời ắt sau toán của dương ai khơi nhà ca rùm អញ្ចឹងខ្ញុំសូមឆ្លើយសារថ្មីតកតងនឹង trend transpiration ការបំពេញទឹកហ្នឹងគឺតាមខ្ញុំបានមើលមេរៀនមួយនោះគឺគេបានពន្យល់ថារុក្ខជាតិវាត្រូវការស្រូបទឹកហើយនឹងសារជាតិផ្សេងៗដើម្បីចិញ្ចឹមរាងកាយរបស់វាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យមានកម្លាំងទំនាញស្រូបមកហ្នឹងគឺតើវាធ្វើបំពេញទឹកដើម្បីឲ្យមានទំនាញអញ្ចឹងគ្រូមានអីចង់ចេញតិចបល់ទៅលើពាក្យបំពេញទឹកហ្នឹងមិនហើយលោកគ្រូអ្នកគ្រូស្ងាត់ចឹងមានបញ្ហា key term ទេបើមានពាក្យ key term ឡើយណាផ្សេងទៀតដែលអត់យល់ ở đây អីលោកគ្រូអាចធំគ្រូ បាទអរគុណ so ក្រុមការងារ move to the next slide please so it is the last slide of my presentation yes so look at the picture everyone yeah picture here is the plant so the main part of the plant has three បាទអញ្ចឹងកត្តាសំខាន់មាន3នៃរុក្ខជាតិ so the first ទីមួយនោះយើងហៅវាថា root ហ្នឹងបកថាឫស and next stem ហ្នឹងមានន័យថាដើម and next leaf បាទ leaf ហ្នឹងគឺស្លឹកអញ្ចឹងផ្នែកសំខាន់របស់រុក្ខជាតិគឺមាន3គឺ root ឫស stem ដើមហើយនឹង leaf ន័យថាស្លឹក so the root absorb water and mineral ចឹងមានថាឫសហ្នឹងគឺវា absorb វាស្រូបwater and mineral ស្រូបទឹកហើយនឹងសារជាតិរ៉ែ yes through the stem កាត់បាទទៅតាម
ដើមវាហ្នឹង and to the leaf ហើយទៅកាន់ស្លឹកអញ្ចឹងវាដើម្បីអីដើម្បីធ្វើរស្មីសំយោគចិញ្ចឹមរាងកាយវាហ្នឹងអ្នកគ្រូមានបញ្ហាទៅលើបាទ slide ហ្នឹងទេដល់លោកគ្រូស្ងាត់ចឹងអត់អីគ្រូអាចយល់បានលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងslide របស់ខ្ញុំចាប់ត្រឹមប៉ុណ្ណឹងលោកគ្រូអត់មាននូអីទេខ្ញុំសូមជូននីតិនេះទៅសមាជិកក្រុមរបស់ខ្ញុំនឹង present បន្ទាប់ so thank you so much everyone for paying attention of my presentation thank you លោកគ្រូមិនដឹងអាចចាប់ផ្ដើមបាន Okay thank you teacher Sukjir. Okay, so let's move on with the next slides. Okay, as teacher Sukjir has introduced some definitions of keywords of the transports in plants already, and here is the stem, the cross section of plant stem. So when we cut the stem of a plant, so sorry, here is the picture of the cross section of cutting stem. ចឹងនេះគឺជារូបភាពនៅពេលដែលយើងកាត់មែកឈើទៅយើងឃើញរូបភាពនឹងលក្ខណៈបែបនេះគេហៅផ្នែកផ្សេងគ្នាមានច្រើនប៉ុន្តែនៅក្នុងរូបភាពនេះខ្ញុំបង្ហាញតែស៊ីឡែមហើយនឹងផ្លូអែមហ្នឹងទេអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យស្មុគស្មាញច្រើនបាទដោយសារតែមេរៀនរបស់យើងគឺយើងផ្ដោតទៅលើពីរហ្នឹងបាទ Okay, so let's watch the video and we will go into more detail about transports in plant. So what kind of organisms need transport systems? Well, some organisms are made of just one cell. They're called unicellular organisms. There is no need for blood vessels, blood, lungs or gills. They just obtain the oxygen they need by diffusion through their cell membrane. And they're so small they don't need to transport it around. This is because they have a large surface area compared with their volume, which is relatively small. We say that they have a large surface area to volume ratio. Larger multicellular organisms like this oak tree, they require a transport system to supply all the cells with what they need. In the case of plants, the transport system involves a network of veins or vascular bundles that run between the roots through the plant to the leaves. The veins carry important substances around the plant to where they are needed. There are within a vascular bundle, the xylem vessels and the phloem. And you can clearly see the veins on this oak leaf here branching into smaller ones in order to try and reach every single cell. The xylem transports water and dissolved minerals, and the phloem and amino acids. Here's a cross section of a stem, so a cut slice straight through a plant stem, and you arranged outside. This gives the stem some structure and support, and you have the phloem around the outer areas of the vascular bundles and the xylem within that. Now the xylem transports water and dissolved minerals from the roots up the shoots and to the leaves in one direction, just like this. Do you know that actually the xylem is made of dead cells? They're dead and they have all their cytoplasm removed and the end cell walls removed to make a nice hollow lumen, like a straw, which is able for the water to be able to travel up through the plant. And it is strengthened by something called lignin, which makes it nice in order to transport the water this way. The phloem is a little bit different. The phloem transports products of photosynthesis made in the leaf
all other parts of the plant. So it's not just going in one direction, it goes to where it is needed. It can go up the plant or down the plant. Now the kind of things that it's going to be transporting are sugars, mostly sucrose, needed for respiration around the plant and to provide energy, and amino acids which are needed for growth. The sugar could be taken to the roots and stored as starch, for example. This movement up and down and around the plant to where it's needed in the phloem is known as translocation. បាទអរគុណច្រើនក្រុមការងារយើងហើយលោកគ្រូសូមជួននាទីនេះទៅលោកគ្រូក្រុមបទបង្ហាញវិញបើសិនជាមានលោកគ្រូមានអីចង់បន្ថែមទាក់ទងជាមួយនឹងវីដេអូនិងបទបង្ហាញនេះសូមជូននាទីនេះទៅលោកគ្រូវិញបាទអរគុណលោកគ្រូលោកគ្រូមនោលោកគ្រូបានចូលរួមវិញនៅលោកគ្រូមនោអូខេលោកគ្រូមនោគាត់បានដាច់បាត់ហើយអញ្ចឹងslide បន្ទាប់សូមជូនទៅលោកគ្រូវងនៅទីនេះលោកគ្រូ Okay, so this is the picture showing the comparison between xylem and phloem. ចឹងនេះគឺជារូបភាពយើងប្រៀបធៀបមើលxylem ហើយនិង phloem គ្រូដោយសារមិញយើងបានមើលវីដេអូអញ្ចឹងទៅខ្ញុំទៅយល់នៅក្នុងរូបភាពនេះតែម្ដងណា Okay, so xylem is like it's a vessel like one of the vascular system in plant. So it is one way. When we say one way flow, that means the plants use xylem in order to absorb water or minerals or nutrients from the root of the plant up to the leaf in order to conduct photosynthesis. អញ្ចឹងនៅពេលដែលគេនិយាយថា one way flow ហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថារុក្ខជាតិប្រើប្រាស់ xylem ហ្នឹងដើម្បីស្រូបយកទឹកឬក៏ mineral ពីដីទៅតាមឬរហូតទៅដល់ស្លឹកនេះដើម្បីធ្វើរស្មីសំយោគអញ្ចឹង one way flow ហ្នឹងគឺវាតែឡើងទៅទេហ្នឹងគេនិយាយថា one way flow ហ្នឹងបាទso it is while phloem it is a two-way flow. So when we say two-way flow, that means the plants use phloem in order to transport the products of photosynthesis to other parts of the plants. So the direction can be up and down, not just upward like the process in xylem. អញ្ចឹង two way flow ហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថាវាឡើងចុះគឺនៅពេលដែលរុក្ខជាតិធ្វើរស្មីសំយោគហើយវាបានទៅជាព្រុយកោសហើយហ្នឹងអញ្ចឹងproduct ទាំងអស់ហ្នឹងត្រូវបានបញ្ជូនចែកចាយទៅគ្រប់ផ្នែកផ្សេងៗនៃរុក្ខជាតិដែលត្រូវការដើម្បីការលូតលាស់អញ្ចឹងវាអាចហូរចុះមកក្រោមឬក៏ទៅផ្នែកណាមួយបាទវាមិនប្រកាសថាជាឡើងលើតាមមុខទេបាទ and no end walls. Okay, xylem has no end walls. អញ្ចឹងxylem ហ្នឹងគឺអត់មានវាជាដូចជាកំប៉ុងទីបមួយវាអត់មានស្អីខណ្ឌទេគឺវាចំហអញ្ចឹងដើម្បីដឹកនាំទឹកឬក៏ mineral ទៅកាន់ស្លឹកដើម្បីធ្វើរស្មីសំយោគប៉ុន្តែ phloem has end walls with perforations អញ្ចឹង phloem វាមានសន្ទះខណ្ឌអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងសន្ទះហ្នឹងវាមានគេហៅ perforations អានេះខ្ញុំនឹងតែខ្មែរហៅថ្មីទៅសូមគ្រូជីវៈហាក់ជួយផងនឹងអានេះគេហៅ pore ឬក៏សម្រាប់ខ្ញុំ
អត់ច្បាស់ដែរសុំទោសឡើងបាទ and phloem okay yeah water and minerals so as I mentioned earlier xylem absorb water and minerals from the root up to the leaves for photosynthesis but phloems they transport food and water to other parts of the plants that is called translocation as teacher Sukhia mentioned in the keywords អញ្ចឹងនៅក្នុងផ្លូវឯមហ្នឹងគឺវា transport វាដឹកជញ្ជូនអាហារហើយនឹងទឹកទៅកាន់ផ្នែកផ្សេងៗរបស់រុក្ខជាតិហ្នឹងការដឹកជញ្ជូនទៀតហ្នឹងដែលលោកគ្រូសុជាគាត់ define ថាជា translocation ហ្នឹងហើយ water and mineral absorb ទៅផ្នែកផ្សេងតាមរយៈ xylem ហ្នឹងគឺនៅពេលដែលធ្វើរស្មីសំយោគវារំភាយជាចំហាយទឹកអាហ្នឹងគេហៅថា transpiration បាទ okay so that's it so the next slide is for លោកគ្រូទវងលោកគ្រូទវងសូមជើញលោកគ្រូទវងនៅនឹង maybe teacher Savong no internet teacher okay so I can replace teacher Savong okay please teacher okay as you know from teacher Vijay and teacher Mano's presentation so I can join this slides talk about what is xylem yes okay can you answer all teacher after you learn already another teacher can you answer this xylem okay so I want you to move to the next slide you see the definition of xylem yes xylem is the complete tissue in the valve system of high-earth plant that transport water from the root to the leaf and shoot ចឹងកន្លែងហ្នឹងដោយលោកគ្រូអ្នកគ្រូបានពន្យល់ជាភាសាខ្មែរពីមុនគឺ xylem មានន័យថាជាជាលិកាដែលបានដឹកនាំដំណឹកនាំរបស់ xylem ហ្នឹងគឺវាមានទឹកជាតិសល់ជាតិខនិជគឺដឹកនាំពីឫសដើម្បីបញ្ជូនទៅឲ្យដើមនិងស្លឹកនេះគឺជា definition ជាភាសា okay now change to the next slide hey okay what is phloem okay phloem so let's move to the definition of phloem okay next slide yes phloem is a valve tissue that transports sugar is focused to the glucose products by photosynthesis to plant in a two-way from the root of the plant yes ចឹងកន្លែងហ្នឹង phloem យើងដឹងហើយ phloem គឺវាមាននីតិដឹកនាំ glucose ពីដឹកនាំ glucose ឬក៏អាហារពីដែលបានមកពីការធ្វើរស្មីសំយោគហ្នឹងទៅកាន់ឬក៏យើងអាចនិយាយថាកន្លែងដែលមិនអាចធ្វើរស្មីសំយោគបាននៃរុក្ខជាតិហ្នឹង Okay
teacher, this is the definition of xylem and phloem. So I don't have another talking. Yes.